Mamemfa Yesu Kristo anumu asem nto nkyɛn. Nye nkɔfa adifo ne asɔfo no ɔmo kyerɛkyerɛ heaven no. Me say wa wo so nim Bible mu bia no. Kosua heaven ho asem. Kabon se kwan fa so kɔ heaven giving wo mu 8%. Ɛna janipakum janipakum jagaman ewo mu 2%. Eche se wiase nso de dɔɔso no ɛno na yɛ kwan no. Yes. Se woni mu abaka kyerɛ wo. Enti se obi sesa wa adwen, obi change wa adwen, jagaman janipakum yesei na abɛkɔ heaven a me ka kyerɛ wo sɛ wonam kwan mienu pɛ so. Na wani bɛba ho so na wo bonkum hɔ a wo kɔgyam. Eti wo gya nipakum gya afro no a wo pɛ sɛ wotimi wura heaven pa ko 80 kwan no so start ya doye na kotisim. Ebuziafo asemo amunim Obinim Obinim abruso ene wakasa na etode bia ensem no wutia wo na wo behu sene ya wo befa no se eye boni o se eye papa o we betima ye more debate e won sorry because still na ensori bi wo a okwa sene omugina na omoye den omugina omunko soro da nanso Obinim se ene de wenu ne ho se we preaching against makeup any trouser any paye den ehye because time o share nyame adwuma se no nsori nsebu wo a ombeto ye yempanyifo ne fa o bible ene kasa kire om no mu kasa tie no om so om start nyame adwuma no ene om ye den om kekan ye because na the oche nan se Canadian ka ye ko asori a ye preaching against trouser any makeup it was also share the ministry ase no na kasa tia makeup any preaching me see preaching any makeup any trousers wa kasetia na sesia no wabetena on say no wenu ni wo pa eye kwase asem sebe say we preaching against makeup any trousers because empo emra Esther eba ko hia wo hene no na nkofo awie fi say yesi odi bibi ye den efufa nanim ema ne ho ye den eye efe so enye nde ena makeup ye den e hia ase ebusuafo me ma me kasa enye tintinti Moma yenko tie de ye papa Bishop Obinim e kan. Bom ye. Mese asem we ye blogger wo so we ye challenge evangelist wo so ye qualify evangelist wo pa fa Obinim anum asem we na me no metena se na yenko Yesu nanum nsem wo Bible Yesu nankasa numu nsem me say Yesu nankasa numu nsem a o se be kyerehye ni pan kwan a mo fa so mbekɔ heaven me say giving aforibo wo mu say 8 mienu pɛ na ye emo adwaman enkum nipa enwia de emo kro no saa ne ma no eno ye 2 pɛ 8 ni nyina ye giving nature se wiase nso de dɔɔso no eno na ye kwan no Yes. se woni mu abaka kyerɛ wo enti se obi sesa wa adwen obi change wa adwen jadwaman janipakum yesei na abɛkɔ heaven a me ka kyerɛ wo se wonam kwan mienu pɛ so na wani bɛba ho so na wo bonkum hɔ a wo kɔgyam enti wo janipakum gya akoro no a o pese wutimi wura heaven pa ko 80 kwan no so start ya doye na kotisim ma kire kwan no ye wo preaching bi wo ho a ye betu yo ye ya sofo ne evangelist for ye betu we say ye nananom ye wo fanom a preach di da ho ene ye nso ye da ye preach bi but wo ko Bible mu a wo behu ni say say you preach ya to agu eye nwura sabi eye nkwase ya preach ni ya preach eye nkwase ya preaching me kai say those days I me see so me see na me ka say tia makeup but me refi say Esther chapter 2 and 3 ebra Esther ekohia
Ohene Aharius no Bible so mo ye ni makeup. Yes. Eti nyana na makeup uba. Was in the Misrim for one dear, Egypt for one dear. No more tie makeup. Make a set your ring, chain a little to your comb to say, be coming, and then start watching. Now, me refuse Esther, no one young coupon in favor. Bible say, yeah, Esther, 1 year, almost the chain, cobre, and in Yaman, 1 year. Now, me refuse say, Ezekiel chapter 19, and Job chapter 25. I am ready say a radical such Israel for a radical Israel for say me Jim free Misrimono me the cobre or jack and kawa and kawa and to come to Tomonsa and a jam. Yes. Bonsema semono. What a word. What a word. And Radianu Muasem or say me Jim free Misrim for some me the cobre and kawa. Any comb wadia and a jam. Yes. And pass one could do baby na Aaron Pebino, Aaron Jane Kawani, comb wadia and fear bosom and my woman. Because I rather say, I know I'm a jitty the mam, say any man who see. No meaning. If you stage even a moon say, say, I'm a shiny maybe a good. Same Kenya maybe a good. First time I said to your trouser, we are banner share trouser and yet no my coat to dethrone me or banning was also trouser. Sometime you name him say heaven and for trouser. At that time, Ukraine rather Cassachre Israel for. Sa dethrone me Hokrana. Never radical such Israel for some beman show by the more ban shabema than not trust the new we are say. Kai Genesis chapter 3. Kai ho. Never to see Exodus chapter 3. Ebra wono eko he. Never to see Tamil Radisuma Moses. Ewa Exodus chapter 3 hobano. Ube hunu. Ebra Adam ni if who saw me naked. Omo da de jano. Was in Omo compare. Abua sorry I'm compare ahaban kaka wo mo ena awurade na ka say me compare abua homa de abre wo mo nti at that time me kire wade at that time abua homa ena ka to mo say every saa time na bepem Deuteronomy na abua homa no omutimi de yentoma ne atade ka to mo say ena country bebre almost shirt is a skirt and men shirt is a skirt. Yes, Scotland. It's not trouser any hole and your trouser. The two called Bible deeper is a parable talk. Yes. Parable. Yes. Satan not trouser for any ho. Tienkoje ma trouser. Satan na ewadi nimadia na omo hihye eye madia ne memadia no wo ka ho ase na trouser ni ho ne trouser ni wonto obi ka cho say your trouser ka chen say at that time na trouser nye dey eni ho se wabon a satan na trouser ni ho tinya tra on check sa days no obi hu ade kro okọ Bible history obi hu ade kro kanina ni yesusu ano boxer shorts nkwan na hye o kane no ye maame ama ye ntoma ya bokola ye de nam ho kola ye de nam ho ya sample powder kola ye de ntoma boyemu ne nam ho saya maame ntoma no na ye de bokola be ma ne nam ho. The same to man or bound so the abobi no namho. It's one I bema one of your bar. And he said, Abia, a collar who was some Radeka say, hey, collar a young toma, a madi, and to mamma more call the biwa. A better one who say a collar who was some Radeka.
adaka na trouser ni ho ti wo sua bible sua free soro e me sua free form giving Mamemfa Yesu Kristo anumu asem nto nkyɛn ne enkofa adifo ne asofo no omo kyerɛkyerɛ heaven no me say wa wo so nim bible mu bia no kosua heaven ho asem kabon se kwan fa so kɔ heaven giving wo mu 8% ɛna janipakum janiadwaman e wo mu 2%. Ti mo amo de mo se beja nipakum meja adwaman no me se wamfa adoye giving anka ho a ebre no so a heaven wura no obekire okwan a ye fa so ye den ekoho na wo wi aka se sofo bi na kire me se sofo bi na kire me se me ja nipakum na me ja adwaman a maduru heaven na wie na Yesu Kristo aka kire wo se saa sofo no kasa kire quote quotation ben etu ope heaven akopa titiriwa ma doye ne nya dai enyemo ekom de obi amanaduane ndi na wutua obi school fees chano na wutua obi dan ka chano obi o se woni credit na wo to credit ye dai emano obi se me light bay asuminya skantua light me da sum a wo benya no to light ni bia ye dai e de amano na wo to light echen krofo na wo boan krofo ye yadoye na fanya nyankopan akoma eteme mi fie ye heaven fa me ye example what the fa me ye example fa ne se me ye Yesu se me fie ye heaven a enka nkrofo bi awura ho awie what I say Yes. Ebuda. Se me fie ye heaven a wo se nko ayere Ye wura ho. Je yanso wa frɛ me papa me ba o nyame bofo bi gina gate na ase chance security bi gina ho security ni so person oyere ono ka sansa na ba oh bie no ba no kwan no mra but ye bibia o wo di giving na bie makomam ti meka se mane mra eti fansa me fie ye heaven anka bebre maba ho awie ampa sana Yesu Kristo na heaven ye ne dia no wa be kire kwan ye fa so ko heaven eti fa giving no fa touch Yesu akoma etu obefa ne ma akwa enye sofo bi na beka se o mefa wo ono wanka sa wa touch na akoma to ono onum nyansa se obefa wa kodada yes buda ho hello hi am I preaching good? Yes. Am I talking to someone? Yes. Emuda ho. The truth. Dear a chile wa dream biano. Wa wuti wa bibi chile wa dream biano. Eye wo bin chile. And I chile wa dream. Me, I'm defending myself from Bible. Tena me say obi ye soft, obi ye blogger. Opa unka me voice enfanto. No one can chile evangelist for na. Ye preach salvation no. Because me say me start na me ye dey evangelist. Me start evangelist ni bi. Yes. Me free preoccupy na be ye prophet o. Me so me start evangelist. Eti soft na fe na kosi awia no. Me say oni me pa. Me wo kagetia no wadum. Mimi we do pampa so preach no wo kagetia nipa teacher kwesi awia ye fa ne same brother same satan kwani ye mfa ne evangelist ne fa ne brother same no e wo kagetia e preach akwesi awia hye ne niema no kenkan ne bible no odi na chi no na me so mu wadum pampa so wo omo kɔ pampa so akɔ kagetia adata mi wia na makɔ Morgan ho e wo KO Ashna KO akola ketua best 12 years akola 13 years akola na makotena sa samena say because Morgan preacher ye gina wo say e wo ke wo ho ba me sha e ti ada time no me kwa na makotena bebia omu ti senko bi gina ho say ya
na makotena wo bi anim sei ti we gina ho na otie preaching na me de mete wo miswa etuma bi sa akwala bi na te wo a wotie nyame asem eti metie mo gan kakra na menya nyansa ni bi de aka me de ho enumre akwala keto na me say ye don broadcasting asafo Emfantini town Krofrom Ashdown Asomase almost na akwala keto be na preaching we are makwahye speakers na me preaching na me nam me kai se brain kwa the train station satam train station no tonton nam wo train amane ne adwene wo train station Kumase na me preach na me fa ho me kwa mole adwosuo banchi adwosuo bayira adwosuo anka adwosuo Kumase baby o moton bayira on fa ni bode enne kwa dem nim di o mo de frɛ no first Roman hell ase ho on fa ni bode omoton bayirek na ma preach satam Roman hell wakas no muto kube na me nam ho chale wate ho omtoto chale wate ne ne manyem enne me fa ho ache so many years na me nam ho akola ketoa na me kuta bible ano kokko kakraka manpower kola na me preach atonso agugu station ho na me nam ho omsa akola be na preach na mabaka jetia abrosan na se na me preach me nam Rose Cross na me preach na fe maba chese enne kwa de minim ge one hotie number ba edwuma brosan side wonom tonton nido ne selelak ne sapon taworo nom gina ho bebre at that time edwuma brosan na se honom kakra no tonton support taworo na sensen kofo bebre kon ho na bia hyehye ebi tonton nido ene selelak bebre na me nam ho na me preach train ne ba na omo ye de train bo na afi me ja preach na twamu a na ma say preach akwala ketoa Mr. Tino evangelism. Ebi said you preach chile me na me sachira ye no. What you who be wura me mu say Yesu ba ene ni chine ya. Akola 12 years. Ese me 45. Yesu wa mai. Hey. 45. Still a papa no mai. Watch you. Miss Wire. Yesu say, "Eye na eje Nyankopon na besuma ne se wo mransa no oba." Eti entimi ka se Yesu ache. Yesu na say, "Ono entimi ka se wo oba." Chi se eja na man kwan se wonye den. Ombra. And eja no so say, "One day, and na so 1,000 years." 1,000 years na na so one day. And na yen nyina di adanse say Yesu Kristo ba ko en e 2,000 years. Nega say 2,000 years no Nyankopon ni so na say 2 days. Eti ye na ye say Yesu wa che no Nyankopon hu say won che e 2 days. 1,000 years mani so dako. 1,000 years mani so dako. Ti Yesu ba e 2,000 na e 2 days so Nyankopon ni so. Eti wotu wo say won nya adwuma, won wale, won ngoba, won nya japade, won mobra, mi twen Yesu a 2 days pe ene okoye no ma e 2 days e won na eja na ni so. Eti bobra na time your baby ya no watime de wako amen. Wow, amen. Selese Karia hakuna matata maya koni mataha. The spirit is powerful Than the flesh. Shagbe AMC Fire. Eti me starting evangelism. But after ma dwen e ko Bible so na mu say said ye nan krofo bi preach kire ye ai etoto ye tirim na ye nso ye fa bi ye nkoye research e wo Bible mu na ye nso ye fa ya na ye de ko say e you wrong te me start say me sua Bible no me start from Genesis chapter 1 ma kai from Genesis chapter 1 sa akopem Revelation eti Bible na won ma kai awie o me sa be start Genesis chapter 1 and the massa kanya be Revelation. Me say makanya we 7 times. They say massa be twice 8. I'm a real old. Massa we Yesu nsem na say me was Paul nsem ne so. It's a kaka na me 8 times. And the question be any we as a question be any we for Bible mu, e for Christianity, e for nyamesom, e for brabo a, e communicating nyamesom a Ubebusa Obinim question a minti minyi wa no da. Question bia Ubebusa meyi wa no. Question bia la
Opa busam kwasi fa esubo meyi wano. Yes. Communion meyi wano. Yes. Prayer meyi wano. Yes. Fasting meyi wano. Yes. Holiness meyi wano. Giving meyi wano. Hell meyi wano. Heaven meyi wano. Trinity of God meyi wano. Yes. Question bia meyi wano. Yes. Question bia meyi wano. Question bia meyi wano. Question bia meyi wano. Question bia wo Bible mu ni asase su bia meyi wano. Yes. Question bia Yes. meaning question I will bet me busa mo Bible mu ni nyamesu ma mentimi ni wano. Meka se me ni hu nim de. Question bia. Question bia meyi wano. Opa peya won sa na busa me question bia meyi wano. Wo dia opa peya won sa sese ya. Na busa me question bia wo Bible meyi wano. Me nhwe Bible mu kra meyi wano because egu mi tiri mu dada. Ampa. Question bia meyi wano. Efa tithe ho meyi wano. Efa giving meyi wano. Bi bia meyi wano. Bi bia meyi wano. Na je me meyi wano so beti ase clear. Yes. Se me sua e ma won konkono a kire mase. Ah, bouncem asem no. Wo de quotation a wakote e wo sofo bi ho di preachi. Ye wa wasua won te ase. De obi di ADC bu. Opa tro to be busam say sofo bi preachi fa Bible no wase say obi ka say wo nso so wakoto say yampa. Enti menche wase. Me kire wase am wo hu say nipa kro no e yampa na say nyampa. Me short for medical Bible until say there is a little mistakes in the Bible. Yes. And the social media. Yes. Emma Nkrofobi so Obinim say there is a mistake in the Bible. Obinim say there is a little mistake in the Bible. And the Ghana for be the good mission Mijai. That was 80s. And I'm sorry about 90s. 80s and 90s. As an branch of your friend from Bemushi Crabbe starting the Yankee. Mr. Take Obu on moi to send me say to say come share, send me shall come make my mistakes. Make sure Bible make my mistake. A took a who mistake or Bible one, then on chere say a yankupon I mistake you. Do a true Bible no and I mistake. Yes. Tinya nyankopon I mistake. Yes. Nyankopon de oka and e be nipa kwa no kwotwero de to sometimes you who mistake or Bible man yemfa nhye nyankopon de hye de otwero ye. Yes. Owifu omba obewia no waye den Welcome. no waye den Was a mistake. I was so kind of show before me we are I just say osew yes. no wakun Yes. because owifu omba obewia no wakun no wasew wakun no wasew ye kun wi a ose ye bia ni akire je wo se ye se wansa ne ayeden Yekum. je wo se nkode wo wuo ni betwa to ete ye kasa anomfomo Yes. obi obewu bia no wo wi no ose ye ente wo se nkoka ne se owifu ba obewia no wasew ose wi a Welcome. we should also wo kun wi a no wasew ete ye kasa anomfomo Yes. ti yanka say mistake wo ye can say the otwero ye no why mistake ti me kram ka say there is a little mistakes in the Bible but free nyankopon every one na otwero ko so obi na twero bre ye. Yes. But enne de bebre hunu me show kwan no me nyai giving oma wonim de giving eya ka obe starting ne eko enne ya obe starting enne ka obe starting ne eko. Thank you. Bibie wunsam me say yedai Bibie ensem. hwemanim elaba kanda laba zanda laba kaboshi eye kakra start ne bie wunsam
Nahamba zimba handa bahanda he babaraba kamba zuba eye. And what was shema start yesterday? Beam. Thank you. Beam. Beam. You see it, eh? Beam. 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 You see it, eh? Beam. Beam. Yes. Give us never lack. Beam. Yes. Last 2 weeks. I say me kwa ma shame ho se me nka, ba se me pese me kama minyai. A secret. Ma minyai. Ai ebusuafo Christopher yenso musa se ne etie bia wo wo yiri wo fi a woni ne ntena se na mu debate wo sofo bi wo fi a frɛ no na on stage mu ye den enchiro because this trouser and makeup issue no eguso ha adwen pa ma nkofo ye den ekesete obinim de o se wanu ne ho se oye den kan wasem ebusuafo me ameka che o medi dwumadi ebra medi ni limu elikem kwame amega obetimi afrɛ me efokent ai makrao na adwumaku eso ya se de se wa wonim a neat roofing say who abrochi mem if an hour from now new mudika subom or my babo chin society amomo we shall meet again. Bye bye. Oniadofo de ne wo haw de ne wo adwendwen de ne wo kodan na edan e na wasie wie e na wo penchensen papa e de abosom anadan a wotimo na senso to a enwunu enunti ama wonna akwakoye bisi basa ene enne me de asempa enam ne true things ebie wo mo ensem e de amasan krofo ni nyina se tutumi kana bra wo mo akache na wo mo ememe so wo haw no ano emfa emaw enunti fa wo mo number e wo screen no eso na eni wo mo endi eye kasubo nsa se wo madwuma so aninti no adansifo aje womo atum ne true things ana womo adwuma edanso na wontu sika engu da biara eda